Sacrifice hinkhe jotono chini loge phaibai de. Nohok yakarwi dophano mwthangna bagwi chwng nongkharkha. Nohok yakarwi dophano mwthangna bagwi thansa khaina bagwi chwng nongkharkha. Sacrifice khainai khe chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani paithak chobani sengkrak chwng wngna bagwi chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani sengkrak wngna bagwi joto bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Sacrifice khainai khe chini loge phaibai de. 2026 o delimitation wngma pore hinkhe chwng jotono khichwlang sukugwi swpragwi rwkhlai rohorjak. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Motha ayuk lokthung. 2026 o delimitation wngma pore hinkhe chwng jotono khichwlang sukugwi swpragwi rwkhlai rohorjakna bagwi katina bagwi chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai. Tak twi yo khe kosto kanslwi. Hambai, tini media person no. Tini je Bubagrani bisingtwi 32 nong Matarbari Bidhan Sabha Kendro o phai sokphaijak. Tini bai hinkhe ni 3 days cholwi tongkha. 3 din. Hinkhe no tini je sacrifice rally o phai sokphaijak. Chini oro ningo borom gwnang Sir David Murasing, boni pore Sir Birola Nuatia, boni pore Sir Toroni Sadon, hinkhe jotono oroni warriors, tini oro ningo Matarbari Bidhan Sabha Kendro ni bisingtwi Gamaria ADC village, Gamaria para o chwng borokno lamjak su tongo. Hinkhe chwng bwskangni chongmari o jekhe phano Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland toboni ba dophano thamsa khaini bangbai. Chwng tabuk tinini 3 days ni tini rally tabuk no chwng tabuk chenglaiyani bangwi mane start khaini bangwi chwng tabuk joto oro no kuthumjak. Jotono hambai.